Limbador syumanen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga ingkam napili ay tampok dito laing channel kayo, Iloco Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Kaya't ko munti ka sa saad mo. Kaya't ka ako mustahan. Awan ti dakas ang mapaspasama kanya. Pudno na po kawan day di papa. Day di yayak laring. Ngam awan ti parikot kanya, Andrew. Ket amo, aga po iti kasingin day di yayak laring. Saan ko mailipak data? Ni Mama Helen ti makagapo, no apay ang nagbalinak anatibkar. Agasan. Mama Helen pa'y gayam ti awag mo ken kuana. Una yan dayta. Pangaasim. Diyak kaya ti mainsulto, Andrew. Ibagam ko man no anya ti gagaram. Bueno. Kaya't ko pagsaritaan tan ti panagkalay sata. Anya? Atay mo na saritaan ta saan ka di? Idi si bibiyag pa di Senyor Ismael. Imanugot ak iti panagpakaasim idi. Adun tinapasamak, Vanessa. Panagkunakit umdas maten ti pawayway ana ipaikan ka. Panagkunam ka di, ket makilganak, Andrew? Anya ti kayat mo asawan? Pudno nga da saritaan ta idi. Ngam nalawag ti imbagak idi, amakikalay sa akken ka, numariknak nga ay ayatan ka man. Vanessa. Anya ti kayat mo asawan? Nasirib ka, saan ka di? Imposible, asaan mo nga amo no anya ti kayat ko asawan? Imposible, asaan mo ang maawatan? Vanessa. Ngam adanan nama tapno matungpal ti kayat mo ang mapasamak, Andrew. Nalumtaw ti kinapudno maipapan iti napasamak iti day di papak. Kat madusa ti asino man ang nagbasol. Amangan no mapilitan ak nga umanugot iti kayat mo. Kat makikalay sa akin ka. Kasta ti kondisyon ko, Andrew. No maaramid mo, ora mismo, agkalay sa ka. Nabayag ka din nga agar-aram ti kabsat mo kan ni Vanessa. Nabayagan, Nana Helen. Iso na lang, tasan akayat ni Vanessa ni Manong Andrew. Awan na ti maaramidan na idi. Gapu iti day di Senyor Ismael. Kasta gayam. Wen, Nana Helen? Saan ko maamasair tirik ng balasang ko? Naalas ti ugali ti kabsat mo. Naibagayon day ta kanya, Nana Helen. Saan ko maamasair tirik nam ha? Imbagak matan kada kayo. Amok no anya ti ugali ni Manong Andrew. Iso asaan ko ang mababalaw ti asino man ang makaisawang iti saan anasayat kontra kankwana. Saan, Apolos, Nana? Nalawag man sigurong ti amin nga imbagak. Saan ka di, Andrew? Kat mamati ak anaawatan na. Gaputa saan kamat ako na. Vanessa. Noan niya ti kayat ko. Magunod ko. Ket amom day ta. Idi si bibiyag pay day di papa. Nalabit ang mapasamak ti anyaman akayat mo. Ngam itataawanan day di papa. Awanan ti mang pilit kanyak. Awanan ti mang blackmail kanyak. Para makita, Vanessa. Ulitak. Awan ti kayat ko ajak nagunod. Ang ti kagdalang? Mabalin ko apat ganti kayat mo. Mabalin ko aduktalan no anya talaga tinapasamak iti day di senyor iti day jay alukar. Hanggang siguran doon. Nga iti ka nito maduktalak ti amin ketong palamat tinaibagam itay laeng ha? Tano saan? Mapasamak dagiti saan mo anam namaan ang mapasamak. Nasaya atay may kaita dito balay, Manuel. Apay Mateo, anta ka di ibilin mo kanyak. Awan mo kiti. Kayat ko lang ang amaamam. Iti mabiit. Ang mga noy baskag kunti kinapudno asi bibiyagak.
Ha? Day tatagpayso. Kinapudno na. Imay dito ni Vanessa. Kinasarita na ni Nanang. Kat damdamagan na si Bibiyagak. Anya? Ang apay? Anya nga iti pamalpalat-patat na iti panagdamag na kanina na Marcela? Ay, sigurado anay bagakan ko na ti kasingin day dinanaklaring. Anak kita na kaya asidag ti mansyon. Anya? Kaano? Kasama napasamak na ita? Dumngag ka, Manuel. Isalaysay ko kan ka tinapasamak. Tapno maawatam. Anyan? Talaga ang naalas ti ugali ti kapsat ko? Agasang may tikas tangain pang tanakan ka? Ay, siyak ti kang runan, amasurun itikas jay nga imbaganakan ka, Vanessa. Bye-bye, Amon. Sana bale, ta saan na mabalin nga ipilit ti kayat na kanyak ita. Ngam no bilang laang, ang mga numapilitan ak matlaang ang makikalay sa kankwana. Anya? Ang apay? Anya ti kayat mo asawan? Saan ka amawatan? Kinarit ko ni Andrew. Ano may pamuspusan na alumtaw ti agpayso maipapan iti pan nakapapatay day di papa. Umanugotak ang makikalay sa kankwana. Vanessa? Kasano ang mapasamak dayta? Di mat atapom a posible nga adda mo ti kabsat ko? Gapo iti napasamak mat iti day di Dodoy ang makannawan na? Juan, Loretta, iso ana turodak anang karit kankwana. Iso na lang tapang panunutak man. Kasano nupod no nga awan am muna. Nang runa kat adda ti kabsat mo iti ospital. Idi napapatay iti inkwentro day di papa. Anya ti plano kita, Boss Andro? Pampanunutot nga rotor ko. Talaga nga minadakil aparikot ti pinanawan tayo dito day. Boss, Kanya matinaknakan na. Apay na kiraman ay tinapasamak nga enkwentro. Anya nga ay tinapasamak. Boss, jakpat padaksan day dito doy. Nyam napayagan niya katkatwa kami. At daw gali ni Dudoy, ano majayaan iti dakilagata. Agtungpal iti anyaman na may piling kankwana. Anya ti kayat mo asawan, Torko? Uri adda pagsirsirbyan na nga mo na, boss. No adda mangijaya kankwana iti dakilagata. Aramidin na latat ti trabaho na, nga uray no delikado. Anya ti kayat mo asawan iti imbagam arimuar ni Mateo. At dahil na si kaso na. Kapampanaw na launay. Anya, ngam nalawag pa'y laang mindo. Ang mga nood na makakita kankwana. Di kagtanag. Amo ni Mateo ti aramiden na. Kan may isa. Nakasaganan ti anak ta nga uray maduktalan ti maipapanken kuana. Saan ka day? Ha, So di ka madanagan. Saan naman ano day jay? ay, sapay la ko mga road. Saan ka ngamin ngagpanunot iti dakes? Basta imulam di ta panunot mo. Aramiden ni Mateo ti amin. Para iti pagsayaatan tayo amin ngagkakalugaran. Amok dayta, nga maisaak nga ina. Kat saan amaliklikan ti panagdanag ko para kin ni Mateo nga anak ta. Maawatan ka, Marcela. Saan na balay? Tayo pa sigurado ni Mateo tinaan-anay a panagandad na. Ka-full blast man ang operasyon ti pagminasan. Manipod dito ayang ko. Mangig ko ti ungor ti makinadag iti bulldozer. Kanda dumapay a heavy equipment nir aramatan da dito pagminasan. Manipod na gimbag. Kanakarwaran ni hospital ni Andrew. Nagsublimot ti sigod ataray ti operasyon ti pagminasan. Isu amamatiak. Nga isu laki diti adda iti likodan ti amin. Tao dalaang iti day ti Senyor Ismael ni Gobernador. Hindi pa'y lahan. Kasta talagang ti atap mi. Kat ita,
Ininutan ang mapampanagnagan mi dayta. Iso, tilugan tayo chay. Sigurado adumalan dito yan ko. Nas kanyag lingadag. Tamangan kiti no asino tinakalugan iti sumungad alugan. Nay, Helen, si kamat kayam. Umay ka, umunag ka. Agyaman ak solidad. Naagtugaw ka, Helen. Agyaman ak. Solidad, ibagaman kanyak. Anya ta agpayso ang napasamak iti anak da Marcela ken Mindo. Diagnagan iti Mateo. Ha? Nakarutin apasamak iti day di Mateo, Helen. No siyak ni Marcela. Amangan no saan ko akinabailan ti kasjay anapasamak. Anya ti kayat mo asawan. Ibagam ko makanyak. Kayat ko amaamuhan. Kang itingitan ide ti panang dalapos tinapig sa abagyo dito'y lugar tayo. Tumultulong day di Mateo amang ibakwit kadagiti kakalugaran tayo. Tapno agka amang dapay laeng iji bodega da. Nang runa dagiti adda iti sakaanan ti bantay. Kahit Pinaadayo day di Mateo ti amin nga agindag kadagiti kalapaw ijay. Imbilin na nga agkaamangdan iti bodega iji sularda. Adamot idi ijay ni Marcela, takayat namot ti tumulong. Umadayo mo tanday di Mateo iti da ijay alugar. Idi kalaat ang nagrega ay ti paset ti bantay. Gapo iti napigsa nga ayos ti danom. Iso ada ijay. Nayanod day di Mateo iti napigsa nga ayos ti danom ken pitak. ay kasta gayam. Wen Helen, nakas ang day di anapasamak. Nang runa ket si iimatang ni Marcela idi napasamak ti kasjay iti day di anak na. Iso ana sa empara ken kuana ti amin. Ay, Tipay kasakitan. Saan anasarakan ti bangkay day di Mateo? Iso asaan daan na ipaayan iti nasimpa at habon. aniya? Saan anasarakan ti bangkay na kunam? Wen Helen, saan anasarakan? No kasta nga rod. Posible analasatan na tinapasamak. Posible asibibiyag ti anak da Marcela ken Mindo. Anya, ay, kasano ko maamapasamak day ta Helen? Kasano ko maasibibiyag? Kat nabayagan day di anapasamak. Oh, panagkunak. Si bibiyag ti anak da Marcela. Isulakit di dyan nakitak ija asidag ti mansyon. Iti day di rabi nga daak ijay. Anya, nakitam day di Mateo. Solidad, di mo ko maibaga kanyak nga amangan no al-alya laeng tinakitak. Gaputawan ti al-alya nga agsao. Kan inawagan nakpay itinanak laring. Anya, Day tatagpay so. Iso amamati ak si bibiyag ti anak da Marcela ken Mindo. Sigurado day ta. Saan pa'y ang nagsubli ni Mateo? Madanaga na. Matay ta ka manen. Imbagak lang arodan, adi mo pagdanagan ti anak ta, taamo na ti aramiden na. Ay, tiyak lang amin maliklikan. Marcela, Amamunak mutan, saan ka di? Kandi nakmat siguro mababalaw. Kalpasan day di napasamak iti anak ta. sa bagay matkit di At napuntong Marcela. Ngam panagkunakit saan arumbang aday jay ti pampanunutem. Mamati ak nga dapay nasken nga aramiden ni Mateo. Iso analasatan na day di anapasamak ken kuana. Mindo. Basta saan tayo aliwayan ti agkararag. Tamo ka di na tayo baybay anti na marswa. Day tagayam ti ginagaram iji ayan danana solidad, Mama Helen. Iso anasiknutan kapayan anagawid. Uwan, Vanessa. Kat naamwa ka saan gayam anasarakan ti bangkay day di anak da Marcela.
Uwan, Mama Helen. Saan anasarakan? No kasta nga rod. Posible nga iso tinakitak. Dakkel tinamnama si bibiyag da di anak da. Mama Helen? Adda posibilidad na balasang ko. Nang runakat sana nasarakan ti bangkay na. Posible nalasat na tinapasamak kan kwa na idi. Ngam, di nala ang impakpakaam mo nga isukat si bibiyag. Amangan no adda pang panggapan na nga aramiden. Kat dakkel siguro ti pamati na. Anaway-waya ang mga ramen lagtalinaad iti panunot tayo amin. Nga isukat na tayo. Anya? Uwan nga paiso, Anya. Iso nga da posibilidad na balasang ko. Posible si bibiyag ni Mateo. Agpaiso, Mama Helen? Wan, iso asaan ka mapukawan itinamnama. Nang runakat siya kunti mangibagbaga at talagaan ni Mateo tinakita. Nalawag pa itay rimwara ka Jibaraymi. Gamita. Rabin. Ay, marikdak matanti banog ko. Isuanas ka niya gawid ako niya. Agpasimpli akla nga magna. Tapno saan anakadkadlaw nga ilimlimad ko. Amok namin niya ado tagdakdakiwas ita. Amangan numara na andak. Katnuan niya pa iti mapasamak. Jakmat kahit may sabag. Oh, ada lalaki iti likodak. Anya tiramita kita. Numabalbalin ko ma. Saan ko pa'y akayat tagpakita kadakwada. Makamulitan. Aglipasak. Tumaraya ko na. Agkamangat kita bagatan. Ikagumaak alibasan dagiti mangkamkamat kanyak. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Anya ti mapaspasamak man while tatamin daw. Ipakuyog kayon kadagiti sa magmamano kakadwak. Tagawid kayon. Nasken nga agturong kami kadagiti dadto makakadway ja bagatan. Eh apay kami aya. Adda kinamat dagiti kakadwa kalalaki. Nagkamang iti abagatan. Anya. Manuel. Amangan no ti gayep mo day jay. Isong harot ang mapanak itamot lahang tatamin daw. Amangan no ti mapasamak. Nupudnoan ni Mateo day jay. Vanessa, dakkel ti posibilidad na tinaibagan ni Nana Helen. Iso nga ro dakil lahat ang nagbiag tinamnama, Loretta. Panagkunak kat husto ti imbaga ni Mama Helen. Vanessa? Ngam no bilang tagpaiso, anya ti makagapo. Apay nga inlimod ni Mateo ti amin. Apay adi na impakpakaam mo. Nalabit nga adda tinapatag ang makagapo. Iso na laang, tasaan tayo nga mo no anya dayta. Loretta, ngam no siya kla amaysa, Vanessa. Saanan ang napatag no anya ti makagapo. Taapay nga inlimod na ti amin. Ti importante kat si bibiyag ni Mateo. husto ka, Loretta. Dayta ti kapatgan. Naipos mo ti sa nga puti nga ara. Ngam kas na saan ka matanabartag, ha? Talaga saan, Petor ko? Kaya't ko kamati mabartag tap na makaturog at pulos anjak marik na tituglan. Pas. Yung ka manalaan ti sa nga butilya nga ara kajalugan. Ariglado, boss. Awanan na di Senyor Ismail. Nakasaritak mat amin ang dagiti rumbang nga pagbalinag akalyadok diti probinsyami. Natapala ko niti kwarta dagiti otoridad kenda dumapahinga opisyal. Iso pa nagkunat. Rumbang la mapukaw matan ni gobernador. Saan na rumbang ay tantan ko pa iti planok. Tap na siya kangan ti agtagi ko iti amin. Kirma isa. Adun ti amo ni gobernador. Iso rumbang lang agibos matan ti biyag na. Pas! Oh, Ah, ito yung tiarak. ala, lukatan.
Danggayan nak nga ginom. Tadda na patag nga ipagakkan ka. To. Saan tak kumamakita dito na tinatak? Agpay so ada kiti kakadwa ni Manuel dagita. Ngam sapel ako matasantak ang makita. Iti kasta. Ada ditoy! Ada ditoy! Di ka lumawad. Saan? Saan ang alumaban kakadwa? Sino ka? Katong dito kalugong mo. Owen. Mabitlaing tagkatag. Saan ta kadangran? Saan ang kasapali at tao? Siyak na ito. Mateo! Mateo! Saan kayo magbuto yung kakadwa? Si Bibi Agak. Siyak na ito. Ni Mateo. Mabitlaan! Mabitlaan ka kadwa! Manuel. Manuel, ni Mateo. Iso na ito. May bayanda kami ang agpalawag ka kadwa. Dumungag kayo. Tap na maawatan nyo. Naapay nga italang anaamuan nyo. Asi bibiyag tigayim kaw. Dumungag kayo. Sa bali at talaga tagparparik na kanyak itamindo. Nalaos ti panagtimbayo. Panagkunakit at saan anasaya at amapaspasama. Marcela. Ay, kasanoon no pudno ti atap yukin ni Manuel. Ani Mateo jay nakita dagiti kakalugaran tayo akin amat da ijay abagatan. Awan mo ti parikot, Marcela. Ken maysa. Nakasaganan ni Mateo saan kaday? Ay, uray pa'y. Sa anak lata makaidna. Adan sa ni Mateo. Simbangput siguro ti anak ta. Ay, Diyos ko. Kunakto pa ikat. Makita mindo. Kunaktumat ngamin kan ka. Isumat lagayam anapalalo ti panagtimbayok. Ay, naimbag ta na ilawlawag yo kadagiti kalugaran tayo ngagbambantay ti amin, anak kao. Nagtinulong kami kin ni Manuel anang ilawlawag iti amin. Tatang, nanang. Kat kinitaw ko kadakwada. Ano mabalin? Isuda pay laeng ti makamu iti amin. Asaan ta kumapay laeng ibagbaga kadagiti kakabagyan ta. Tinaamuan da may papan kanyak. Mateo, anak. Ang apay akas di ti kinindaw mo, anak kao. Iti anya agapaw. Basta, tatang. Kasayaatan mo't laeng numan manupay laeng ti makamu iti amin. Narigatan. Ang mga nuan yan to ti mapasawag. Ala, agar musar kayon Vanessa, Loretta. Agigiddan tayon Nana Helen. Tani, nagadumot tinda sa Rio. Uwan mat ngamin, Mama Helen. Di mo ko naan nagpaudi ka manan. Da kayo kit dimat. Di kayag danag, tamakilang langak at talaga kada kayo amangan. Naragragsak mat lang, no aglalang lang tayo amangan, Nana Helen. Agpaiso ti imbaga ni Loretta, Mama Helen. Iso asumango kayong matan. Sa dino tinagapon, Torko. Sapsapulan kayo tayo nakaringak. Ngamada ka nun na panam kung nadagiti adda dito'y pagminasan. Boss Andro, rinugyakon tipilin mo kanya. Ti maipapan iti pananglikidar mo ken ni gobernador. Well, boss, napanak nagpaliiw balay na. Nagsapan. Nasaya at tinasapa pa nagpaliiw, boss. Sanda ka pagkatapan. Anya? Ngam naman, boss. At dapat nagagkuha pagsasaritaan tagiti lalaki nga gindag dito asidag ti pagminasan. Anya kumaday ta? Pagsasaritaan damat ti may papanitagnagan iti Mateo. Mateo, kunam? Well, boss! Pagsasaritaan da jagnagan iti Mateo. Ipagpagadamat, asaan kano ang nakapapati tinapasamak kin kwa na. Anya? Amamom ka di jagnagan iti Mateo, boss. Well, mamok na jay. Ang anya nga tati bagbagada nakaskasda wana pasamakin ko na. Diyak una yun naindangan, boss. Amkag ngamin, amadlaw dak ngagpalpaliw. No jak imatayo at dagos kadakwala.
Nasaya at matalino ka tamadagos tiri daw, bakit Marcela? Andrew, Senyorito Andro, kunam, bakit Marcela? Aglisi ka? apa ya simra kamatlatan dito'y balay mi? Awan mo't siguro tidakas na. No awan ti limlembeng mo, saan ka di? Bakit Marcela? Anya ti kayat mo asawan. At sa magmamanwa ba nagasalod-sudakan ka? Bakit Marcela? Ket tila ko magpaiso ti isungbat mo kanya. Tano agulbud ka? Amangan mo at tadakas sa mapasama. Sikaman ti pagdamagak, anak ko. Iti anya nanang. At damang mangag ko asayang gusang maipapan ka ni Mateo. Apay ni Mateo nanang. Idi na minsan, imay dito ni Helen. Agdamdamag maipapan ka ni Mateo. Itay laeng, adda sayang gusang anangag ko, asibibiyag ni Mateo. Ibagaman kanyak ti agpaiso, Manuel. Anya ka di ti agpaiso. Nanang. Pangaasim, Manuel. Ipudnom kanyak. Anya ti agpaiso. Ay napalalo ti panagtibayo ti baruokong ko itay mindo. Naimbag, ta sa anak ang nagbidot ka dagiti insungsungbat ko kini Andro. Marcela, Madalaganak, itinakitak adyar itay ni Andro. Nadlaw ko akasla sa bali ti pinsar na, nga agdamdamag iti may papankin ni Mateo nga anak ta. ay, Anya ngay ti aramidan ta. awan mo't tidakas na. Doin limod tayo man ti may papan ka ni Mateo, saan ka day? Isungawan ti rumbag a pagdanagam. Ay, mindo. Di kag danag. Mamati ak nga awan ti rumso aparekot. Nga uray maduktaalan ton ti amen asibibiyag ni Mateo. Amangan do agawid ak iti balay mi. Kalpasan ama si kasok ti rimso nga aparikot iti negosyo, Vanessa. Sika ti makaam mo, Loretta. Ngamno kaungat na kalaang ni Andrew. Agsubli ka dito mansyon. Di ka madanagan. Aramay bagday ta? Oh, apay anak sinahay ka iti naunag. Kas lang amin maamakak iti mabalin ti aramidan kan ni Andrew kabsat mo. Vanessa? Jakman amo no apay akas to'y tiriknak, Loretta. Agtibtibayo ak. Jak amo no anya ti makagapo. Agpay sugayam ti imbaga kanyak ni Manuel nga anak ko. Kabsat Marcela. Ay, kinapudno na. Nabayagan ang nagsubli ni Mateo, Solidad. Ngamgaputa kayat na aduktalan, noan niya talaga ti pakainaigan ni Andrew iti pagminasan. Inlimod mi iti may papankan ko, ana. Ay, anyan. Ang maragsakan ak iti daytaan na amwak, Marcela. Agpay sugayam nga iso tinakita ni Helen, ije asidot ti mansyon. Ah, Solidad. Inlibak mi kada Helen ti amin. Uray ni Vanessa, saan ko nga inaklon kan ko na ti pudno? Anya, ang apay, Marcela. Kas itinakunakon, adda kayat aduktalan ni Mateo. Iso ano mabalin ko ma, di na pa'y lakayat nga ado ti makaammo iti may papankan ko na. Nasaya at nagawid ka dito balay, Loretta. Talaga ko magagaraan kayo iji mansyon dagiti Villaflor. Ha? Apay manong Andrew? Anya ko matigagara am kada kami. At kayat ko amaamuan. Sikat pagdamaga. Sapay la ko mata saan ka man nga gulbod kanyak, Loretta. Manong Andrew? At sayang gusang ang nakadanon kanyak. Agpaiso ka di asibibiyag ni Mateo. Anya? Manong Andrew? Anya
Anya ka din dayta nga ibagbagam. Anya si bibiyag ni Mateo nga ibagbagam. Di ka aglibak. Kas itinakon-akon. At nanangig ko asayang guseng asibibiyag ni Mateo. Iso nga ibagam tagpaiso. Awan ti amok iti ibagbagam Manong Andrew. Di ta ka man laan. Ops. Di na panawan. Kasarsarita ka pailaan. Anay ko. Di mo mas masanti imak Manong. Masaksakita na. Ibagam kanyak tagpaiso kunak lang arudan. Agpaiso ka di asibibiyag ni Mateo. Anay ko Manong. Ti imak. Diyak isardeng ti panang mesmes ko iti imag. No ti kagsaw iti budnaw. Si bibiyag ka din ni Mateo. Jack amo. Saan ko nga amo? Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Pampanunutan ka din ni Loretta, agayem mo, balasang ko. Mama Helen, Mamati ka madanagan ka kankwana. Gapo iti inaramid jay kabsat na. Ni Andrew. saan ko nga ilibak dayta? Kabisado kami ng ugali ni Andrew. Awan ti ipirpirit day at tao. Ti importante kan kwa na, kat may patungpal na ti anyaman akayat na. Magunod na ti anyaman a magustuhan na. Ay, kasta gayam. Sa bagay, damo pa'y laang apan nakakita kan kwa na. Talaga sa balin diriknak. Nadagsan tiriknak kan kwa na balasak ko. Iso na laang tasaan ko mabalin nga ipadlaw dayta. Nang runak at agkabsat da ka ni Loretta. Maawatan ka, Mama Helen. Kat agyamanak, tauray kaskasano. Saan nyo akayat amasair tirik nga jigayim ko? Kinapod no na, nanang. Talaga asagsaga na ako noon nyaman ti posible mapasamak. Kabayatan ti kaadda dito'y dadyang Andro. Mateo, anak. Impagarup ko nga rod, no ipilit na tagsukimat diti balay. Kabayatan ti kaadda na. Ay na, saan ko mat nga itulok nga ramitin na ti kasta? Awan ti karbangan na anak ko. Nanang, Naimbaglakit din ah. Ta saan namat ngay naramig? Iso alinaplakdak ti bagi. Amkak ngamin nga amangan numakadlaw ni Andro. amok nga iti mabit. Agkuros ti daran mi kini Andro. Anya ti kayat mo asawan, anak ko. Anya nga agkuros ti dalan nyo nga ibagbagam. Agkita kami to, nanang. Masiguradok dayta. Ngam saan kayong agdanag? Tano mapasamak dayta. Amok ton ter aramitan. Boss, glawan na turod Jacob set mo ah. Torko, Saan ang mabutanggan ka? Kan talaga na turod. agyaman tajak kinabil. No gayam day jay ibagbagada amatiyo. Apay asaan anasingad kan ka day jay at tao. Ammom no anya te kagurak, Torko. Iso jay tao, anagado ti salsalod suden na. Boss. Aramidam no anya ti paparamid ko kan ka. Jak kayat akong pormilatan ti damdamagam. Nalawag. Matungpal, boss. Di kag danan. Adayo. Ipakitam iti aramid. Saan apasig asa Torko? Laglagi pa. Jak kayat ti tao analaing asumao. Ngem awan ti aramidam. Nakasagana ka beteng saan ka day anak ka? Wen, tatang. Agaban niya ti bagam kadagiti kakalugaran tayaw. No bilang damaganda. No apay ngayon limen mo asibibiyag kagayam. Numabalin tatang. Kaya't ko aliklikan dayta sa ludsod da. Ay, anak ko. Panagkunak. Kat uray no maamuan da. Awan ti parikaw. Ngabin, sigod din nga muda no niya ti aramidam. Tatang, Agkakalugaran tayaw. May sa ti kayat tayo ang mapasamak. May sa ti tarigagay tayaw.
Tiag biyag iti naulimag. Kanti may subli ko matisigod akin na ngayad tiag lawlaw. Anadadaelan. Gapo iti operasyon ti pagminasan. Oy, Isungawan anyaman na no ibagam kadakwada ti panggap mo. Kat kaspay lang iti sigod. Ti panagsubli ti sigod akin na pintas ti aglawlaw tayaw. Kat ti panagsubli ti lina ken kapya iti lugar tayaw. Talaga nga awanan ba inday jeng Andrew? Kung aktupay kat, adala kiti sa bali ang mapasamak. Nakaro at talaga nga minti panagtibayok. Vanessa, itikas jay adjar ni Manong Andrew. Dakkel ti pamatik nga agpaiso si bibiyag ni Mateo. Ha? Ni Mateo ti makagapuno apay ang makapungpungtot ni Manong. Damdamagan na kanyak no si bibiyag. Ngamjak masungbatan. Loretta, Iso ang mamatiak. Si bibiyag ni Mateo. Saan nakas jay ti jar ni Manong Andrew? No saan apod no si bibiyag ni Mateo? no kasta nga ron, agsubli ak iji ayanda na Marcela. Kat iti day ti agundaway, nasken nga adda ti maamuak. Saan ko nga itulok nga awan ti maamuak, Loretta? Pasensya ka, Manuel. Remuar ni Mateo, tanapan nagpaliew. Kasta ka day tatamin daw. Amumatan baro. Kaya't nangadan manuktalan na. Kaya't nangadan maramidan na tapno mapasardeng ti operasyon ti pagminasan. O sige nga ro tatamin daw. Kasaritak dagiti kakadwak. Tagbalin kami nga alertaw. Baro, Kasapulan day tatamin daw. Iti kastap. Mapakadaan mi. Noon yaman ti mapasamak. Sana mabalin na baybayan mi ti gayem ko. Narigatan. Saan tayo nga mo? Noon niya ti mabalin na mapasamak. agyaman akin ka baro. Talaga agayem na ka ti anak kao. Amuyo mo tata. Kasla nagsilpon ti bahagis mi kan ni Mateo. Saan ang mabalin abaybay ak ti gayem ko? Uri agturong tapay la siguro ijayan na sulitan balasang ko. Tapno saan amasinga ti panagsarita da Marcela ken Vanessa. Wala na, Helen. Kastamot lang ti panggap ko. Kaya't kumot nga mi na makasarita ni Manuel. Ti anak ni Soledad. Wala na. Ni Manuel ti kasingadan ka ni Mateo. Amang ano damat ti amo na may papanod iti kinapod no. Ay, ang amom. No dagiti imbagayo a panggap ni Mateo ti pangibasaran. Kasla maawata kon. No apay nga inlimod na nga isukat si bibiyag. Nana Helen? Nawaywaya ngamin nga agsukimat. No awan ti makaammo nga isukat si bibiyag. Kan saan laang aday ta? No bilang taadada ka sa mapasamak kan kuana. Kabayatan dar aramidan na. Saanan ang narigat nga aklunan na itinapanawan na. Nga ipatpatag na itibiyag. Gaputa tingarot amuda. Kat sigudan apimusay. Nana Helen? Ang patapatak matlakit di ita. Nila ang Mateo ti makaamo. Noan niya ti punno. Taapay nga inlimod na ti amin. Agpagpakaasiak na Marcela. Anya ka di at talaga ti agpaiso. Vanessa, balasang ko. No namati ak itiim mo na nga imbagayo kanyak ididamo ak kinasarita kayo. Maipapan ka ni Mateo. Diyak o manugot itan. Kayat ko amaamuan ti agpaiso. Nana, apay ana pa ulimag kayo matan. Anya ti kayat asawan dayta. Kayat ka di asawan dayta. At talaga si bibiyag. well, Vanessa. Si Bibiyaga. Mateo. Mateo, anak ko. Nanang, awan ng yaman na. Mabalin ka din, Nanang. Baybayan na kami pa'y kumangagsarita kin ni Vanessa. Sige. Sige, anak ko. Panawan kayo pa'y dito.
Asuno ang napasamak daytoy Mateo. Mabalin ka di amaamuak. Nalabit at talaga asaan ko pa'y agasat, Vanessa. Isu asaan niya intulog ti Diyos ama isagmaka kiti daydi at trahedya. Mateo, Tinapudno na. Oras siya. Jakpat yun ang nalasat ko tinapasamak. Naimbaglangin tanda nakakita kanyak at agakabangibang nga ili. Idi na ipaigid ak kalpasan ti pan nakayanod ko itinaglaok apitak kandanom. Daydi alakay tinangispal kanyak. Inkagumaan na kanyawit iti kalabaw na iti kabangibang alugar. Inananusan na kinagasan. Aging ga naging baga. Ngaman yan, tapaman akabailakon ti bagik. Isumad tan ti pan nakapukaw na. anya? Day tatag paiso, Vanessa. Kinon ko na kiti bagik. Kaslakit din nagbalin akasok at tibiyag na tibiyag ko. Gaputa kalpasan ti panang ispal kan panang tulong na kanya. Isumad tan ti pupusay na. Kastagayan. Kaano pa nagsubli ka di ti balayo? Nabayag mo tan, Vanessa. Ngam imbilin ko kadananang kantatang. Kastamatan kini Manuel arumbang ama ilimod ti amin. Anya? No kasta? Sigo din nga amo ni Manuel? Wen, Vanessa, nabayagan niya muna. Sigo din niya muna si Bibiyaga. Apay, adi mo man laimbaga kada kami kan ni Vanessa ti agpaiso, Manuel. Loretta? Aggagayam tayo, mat. Ngam apay nga inlimod mo kada kami kan ni Vanessa ti amin. Pasensya kan, Loretta. Ngam ni Mateo mismo tinangkid daw. Ama ilimod ko matipalimod na. Di na kaya tamaamuan ti asino man. Malaksid kada kami kada giti dadakkel na. Ngam, apay. Gapo iti misyon na. Kaya't namin adoktaran. Noon niya talaga tagpaisaw. May papan iti operasyon ti pagminasan. Saan nyo ka di anapanunod? At tumultulong kami matkan ni Vanessa maipapan iti dayta? Saan ka di nga damot kada kayo nga agindag dito iti simpat chami? Loretta, pangasim ko ma. Saan nakakagura? Nagtungpalak lang iti kidaw ni Mateo. Isa maawatan na kumamay. Pangasim. Kaano laang mat nga inaklon kanyak ni Manuel ti amin, Helen? Iso ano malagip mo? Nasdaawak, idi kinunam kanyak anakitam ni Mateo. Ay, ti pakas daawak. Anya ti panggap na idinakitak nga da ija mansyon. Apay adyar na ti sumrag iti inaladan ti mansyon. Jakmat ammo, Helen. Ay, mas daawak at talaga iti. Nataranta akla iti inawagan nak itinanak laring. Sa anak pa'y ngamin anak kasagana iti ngagpakita. Iso a pinanawa kadagos. Kastagayam. Ngam imposible ang nagbidtutak. Kat ita, mapanagnakanan nga agpaiso amin nga imbagak ide. Anya nga ron ti planong ita, Mateo? May salaang matikayat ko. May pasarding ti operasyon ti pagminasan. Gaputa iso at talaga tinakaigapuan ti amin ang napasamak dito ang lugar. Ado tinaysagmak, gapoy ti pagminasan. Natadahil taglawlaw. Nagbalin ang nariribok dito ang lugar. Kan isumot lang tinakaigapuan ti trahedya ang napasamak kanya kidi. Ana imbaglaangan tanalasatan, Mateo. Wanya rod, Vanessa. Iso apanggap ko nga ibukbok ti amin nga oras ko iti pan nakaipasardeng ti pagminasan. Tanalabit day ta talaga ti misyon ko. Iso ana ikanak iti maisapay aguntaway. Mateo, Iso lugan ni Andrew tinagsardeng iti batog ti balayo. mapan kay jayan tananang kantatang. Siyak ti sumango kini Andro. Agpay sugayam asibibiyag ka, Mateo. Wan. Nalabit nga inispal nag tinamarswa. Tadapay nas kanya ramidag para dito'y lugar may.
Ngem inalilaw na kami amin. Kasano kung mga inalilaw kayo ako nan, Androng? Gapot atim pagarok mi amin ket natay kan. Androng, Nalawag pa nang lilaw ti inaramid mo. Ket amom asaan arumbeng dayta. awanti inalilaw ko. Androng, iso asaan arumbang nga ako saranak. Anya nga awan. Panangan lilaw ti di mo panang ipakaam mo asibibiyag ka. Di mo ipapilit ti kayat mo. Awanti inalilaw ko. Kat na mabalin, pumanaw kan iti sularmi. Sakbay ako maarupay ti panagsubungta. Pumanaw kan. Makitak ti kasta jarmeta. Kaya't nakapapanawan. Gaputa mom apanangan lilaw ti inaramid mo apanangilimad iti kinapudno asibibiyag kagayam. Saan ko nga inlimad asibibiyagak? Apay nga rod nga itala nga naamuan mi ti amin. Noon yaman ti makagapong. Panagkunakit awanin ti bibiyang mo. Naturad ka nga sa Mateo. Kunamlan nakalinlintag ka tao. Nalabit asa anak analintag. Ngam awan ter aramidag adakas, Andro. Nang nangruna nga awan ti pakainaigag kadagiti banag ang makaapekto kadagiti lumugar ditoy. Ken makadadail itaglawlaw. Anya ti kayat mo asawan? Mamati ak nga amam. Noan niya ti kayat ko asawan, Andro. Ngam no kayat mo. Ibalik Hoy, ko. Mateo! Dahito iti tandaan na. Iti kaano man. Saan to ang makaipay iti pagsayaatan ti panangilimad mo iti kinapudno asibibiyag ka. Ket nakalasat ka iti daydi anapasamak. Sinayang mo lang ti ado at tulong ken gastos ko iti anang ipaspasapol ken ka. Manangalilaw ka. Sa bali man ang ti driver ni Andro. Dayjayan. Pimanawtan. Naidumduma ti jar ni Androng. Anak ka ambo asi bibiyagag. Apayakas jay ti reaksyon na. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Napansan ni Andrew, Nana Marcela, Tata Mindo. Dito'y kapayla ang balasang ko. Saan ka rumrumar? Ungar od Vanessa, dito'y kapailaang. Urayon tayo nga agsubli dito'y ni Mateo. Nana, Panagkunak. Kat saan anasaya at tinagbanagan ti panagsarita da. Madlaw iti umor ti lugan ni Andraw ngay madayaw. Ungar od Mindo. apay nga ta, Nana Marcela, Tata Mindo. Anya nga ta tinapasamak. Maamuan tayaw. Apaman asumrag ni Mateo. Oray no saan mo ngay bagabos. Nakadkadlaw iti langam. Asaan anasaya at ti binanag ti panakisarita mi ti lalaki a ginagkaran. Isa tayo dyan ni Mateo. Isugayam dayjay. Sigun iti nakitak atak-takter na. Kasla naturet mata, boss. Tano ibasar ko iti napaliiw ko apa nagsarita yo itay. Saan kayo laki ti nagkinawatan? Iti ka ano man. Saan kunto ang makakinaawatan da jay a Mateo? Boss, Gaputa da jay alalaki tinamnamaag akaingatan akaribal ko iti puso ni Vanessa. kastagayam, boss. Day tatiag pa sutor ko. No idi ta si bibiyag pa lang day di Senyor Ismael. Mabalit siguro at aktal tinamnamak asyak ti agbaligi amang tagikwa ka ni Vanessa. Ngam itatawanan day di Senyor. Mamatiak nga ti unak ni Mateo. Boss, Angam kayat ko maurnos pa iti amin maipapan kadag iti negosyo. Ang runa iti pagminasan. Sakbay a panunot at ti maipapan iti panagribal mi ka ni Mateo. anya ti kayat mong aramida, boss. Kayat ko alikidaremon ni gobernador iti kapiitan aguntaway.
Tita Vanessa, nagkita kayon ka ni Mateo? Wan, Loretta. Nakapagsarita kami. Naamwa kon ti amin ang napasamak. Anya? Kalpasan tinabayag apanamati tayo anatayan ni Mateo. Gapu iti day di atrahedya. Sa bibiyag gayam. Wan nga rod. Kat maragragsakan na ka talaga, Loretta. Vanessa? Iso na lang ta. Namnama akon nga dadagiti tumpwar asan anasaya at amapasamak. Kadagiti sumarsarono nga aldaw. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Diyak amo nung masair ka. Ngam, rumbang laang amaamuam ti amin. Maipapanitian niya. Iti kaaddak iti ayanda Mateo. Napanmat ni Manong mo nga Andrew. Ha? Nagsarita da ka ni Mateo. Ngam, saan anasaya at tinagbanagan ti panagsarita da? Anya? Dayta tiyak paiso, Loretta. Kat dayta ti makagapo. No apay anakunak, nga amangan no adda dagiti saan anasaya at amapasamak. Kadagiti sumarsarono nga aldaw. No idikat na talgad dirignak nga uray no agdakdakiwas ni Mateo. Sabali itan mindo. Anya ti kayat mo asawan. No ibasar ko itimbaga ni Mateo, ang nagsaritaan dakin ni Andrew. Amok nga dati saan anasaya at amapasamak. Ah, Katday taki makagapo itinalaos a panagdaanag ko ita. Diyak amunoan niya ti rumbang nga aramida. ay, ati importante ita. Saanin nga glemlembang ni Mateo. Mabalin nan tiyag marangmang kadagiti kalugaran tayo. Boss, anya ti makunam itinaibagagkan ka plano. Magusto aktor ko. Iso na lang. Tapag dua-dua ak no kasano nga ipatungpal mo. Amangan wag mintis ka iti panang ipatungpal mo ket sumabit ka. Sigurado ama iraman ak mapasamak ti kasta. Boss, panag ko nagkatay tuyen ti gondaway. Tapno mapanag-nagakkan ka. No anya ti kabagla. Anya? Panag-nagakkan ka. Asaan ka anagpidot? Kastama, apanag-nagakkan ka. No anya talaga ti kabagla. No may papanan kadagiti napapatagabanag anasken a may patungpan. Anyahan barok. Jakla din ang nama. Kaslasaan ko apat yan. Akasangsango kaitan. Nanasolidad. Ay na, Mateo barok. Ala, nana. Agluha kayo matan. Jakla mas baalan tirik na barok. Nasingad ka kan Emmanuel nga anak ko. Kasla anak ka matan. Amom da ita. Nana, Maragsakan ak iti kinapudno. Analasatam day di anapasamak. Kat si bibiyag ka. banag apagyamyamanak matuna iti namarswa. Nanasolidad. Amok nga iso tinangispal kanyak. Tanalabit niya at dapay ti pangaramatan na kanyak. Mateo barok. Nana, ni Gaya Manuel. Adda ko man napatagapagsaritaan mi. Sige, urayam labitan barok. Siguradong agsubli na jayan. Manipod ijay talo. Maag-apasurot ni Gobernador. Agpapadada ngawanam muna. Natalik dalaunay ket saan da abinantayan tilugan ti amo da. Ti resulta na baligi ana ikapet ko ti bomba iti lugan ni Gobernador. Agtalinaedak laeng dito'y ng pwesto isaganak timot ko a video camera. Tapno may video tinapintas ni eksena ama pasamak.
ti mai-record ko a video, ti mangipanagnag kini boss. Noan niya ti kabalag nga ramidan. Sigurado. Day giant ni gobernador kan dagiti boyot na. Isagana konti video. Sigurado amaragsakan ni Boss Andrew. Apaman amadamag na abaligi ti mission ko. Day giant. Nagluganan ni gobernador. Saan amabalin amapayag? Baligi! Imposible ang makalisi ni gobernador iti panagbetak tilugan na. Agpasimple lang. Mangkita kiti napinta sa kuntaway. Tapno makapanawag dito ay asandak apagatahan. Wanti nagpaliw, Mateo. Nanya dagiti plano ide. Isupay lang naging gaita. Nasayat no kasta, Manuel. Agpada ti kayat tayo mapasamak. Ti may pasardeng ti pagminasan. Ngay so tinangipakay itiriribok di ti lugar tayo. Husto ka. Iti panagsarita mi kinendro. Nadlaw ko ang nagbaliw ti reaksyon na. Apaman niya impasagid ko ti dakes nga epekto ti pagminasan di ti lugar tayo. Anya? Day tatagpaiso, Manuel. Isu amamatiak nga iti mabit. Mapanagnagan tayon ani Andrew ti adda iti likodan ti operasyon ti pagminasan. Isumot lagayam akas dyan ni Andrew. Anya ti kayat masawan, Manuel. Hindi ngamin nauda nagsarita kami. Imparupa na kanya karumbang nga agtamudak kang kuana. Sir Andrew ti kayat nayawag ko kang kuana. Kastagayam. Ngam sige. Agtungpal kalatay tanyaman akayat na. Tapno awan ti pamkwatan na. Nga agaramid iti saan anasayat. Ngam saan arumbeng amabaybayan dagiti imunan a plano. Anya jay ko nang, Loretta? Nadisgrasya ni gobernador ijay mismo a Kapitolyo. Anya tinapasamak? Napabetak tilugan na. Karaman ka dagi tinatay. Diyos ko. Sigon iti damag. Agkakaribuso da ita ijay sentro. Nangruna ijay Kapitolyo. Anya ka din dagiti ang mapaspasamak diti probinsya tayo. Apay ang nariribok matan. Diyak matam mo, Vanessa. Hanggang kitdi. Nakaamamakan dagito'y ang mapaspasamak ita. Nakaamuam iti da itamin do. Isu itadyak warwaras adamag dito'y lugar tayaw. Diyos ko. Asino kanungay ti responsable iti napasamak iti gobernador? Madama pa'y lati investigasyon. Agkakaribusoda nga ron itay ija sintraw. Ay, Diyos ko. Ay, ni Mateo. Ayan ti anak ta. Napan ijayan da Manuel. Mindo. Adda nga taam mo ni Mateo iti mapaspasamak. Marcela, anya ka din day tanga ipagbagam. Anya kumamot ti amo ti anak ta kadag iti mapaspasamak. Mindo. Awan ti amo ni Mateo iti napasamak. Imposible day ta apang panunutan. Boss, saan laingan nga iti damag tinakamuam? Nabuyam pa yung ti video, may papaniti na pasamak. Turko, Saan na pa nagpanakal, boss? Ngam kas iti nakunakon kan ka. Adayo, anadisdiskarti at amang ipatungpal ka dagiti napatag abanag akayat mga mapasama. nalaing. Magusto at tinaramidan, Turko. Boss, Gapoy ti dayta. Ikan ka iti insentibo. Dakilagatan titad ko. wow! Agyaman agno kasta, boss! Kat numapanak nakak nga awan Apolos ti pakaamuanda iti kinasya sino tinang pabetak iti lugan ni gobernador.
Nayunak to pa iti itad ko kan ka kwarta. Nagyaman na kita kasi taon boss. Dabis ka talaga. Ulit akmat ngay bagakan kator ko. Amok at aripatuan dagiti natulnog kinapod no ataw. Tilang jak kayat ket dagiti agin lalaing asaan da nga ammo no anya ter aramida ka. Ikagkagumaan da sa pulong ti responsable itinapasabak ka ni gobernador. Mama Helen, Nakaamamak mo din ita dito'y lugar tayo. Agkakanatan dagiti krimen na maipadpadamag. uwan nga ron, Mama Helen. Saanan akas idi ana ulimat? Anatal na. Saan tayo nga amuno kaano arumaot dagiti agar aramid iti kinadakas? Vanessa, Idi si bibiyag pay day di papa. Masigurado nga adda koneksyon na ken ni gobernador. anya ti kayat mo asawan, Vanessa? Mamati akasosyo mat day di papa. Ken Andro ni gobernador kadagiti negosyo da. Vanessa, Day tatyag paisong Mama Helen. Kat itataawanan day di papa. Kayat ko nga asikasuan dagiti negosyo na. Kat numabalin. Saan ko man ang makisosyo ni Andrew. Isa panggap ko akasarita ni Andrew. Tapno isina kunti amin ang negosyo day di papa ang napanawan na. umanugot nga ta ni Andrew, balasang ko. Apay kumasaan, Mama Helen? Karbang at pull out ti amin na kwarta day di papa kadagiti negosyo da ka ni Andrew. Sige. No kasta ti panggap mo. Sika ti matungpal balasang ko. Mamati ak nga amom no anya ter aramidam. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggap kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Mateyaw anak. Ang mga no delikado ti aramidam. Ang mga no anya ti mapasamak ken kanumapan ka iti sentraw. Nas kanyag paliiwak, tatang. Nakaskas daaw ngamin tinapasamak iti gobernador. Anak kaw. Amo tayo amin. At tinapapatay a gobernador tinaipadamag agtagi ko iti pagbinasan. Wano day ta. Ngam di mo ka di napanunot aga po itinapasamak. Ket sigurado a delikado ti mapan agmarmarang mang iji ili ita. Tatang, Amok nga da misyon mao anak kaw. Hanggang pag-aasing. Saan mo nga irana ita ti mapan ija ita delikado. ay, Palamisan pa ila ti sitwasyon anak. Saan ka pa ilang agbasak-basak ijay. Tama nga doon niya ti mapasamak. Laglagi pa manak ka rin alert ita dagiti otoridad. Gapo iti napasamak ka ni gobernador. Ang kakaiwara dagiti pulis kan militar dito'y sentro. Nakaalerto da amin. Gapoy tinapasama kiti gobernador. No saan laan napatag ti gagaraak diti sentro? Saan ako mapailang nga umay dito? Ha? Hello, Vanessa? Loretta, nakagdag ka din dito sentro? Wan, Vanessa. Nakaamamak dito eh. Agkaiwara dagiti pulis kan soldado. Gapo day ta itinapasamak iti gobernador. Iso akas ta. Wan nga ron. Loretta, apaman ang mairingpas mo ti gagaram dita sentro. Pumanaw ka dagos ditan, ha? Di ka madanagan, Vanessa. Talaga akas ta ti aramidan. Awan ti panggap ko nga agbayag dito eh. Adi amanak, tadimngag ka iti amam anak ko. nanang, Talagang amin a delikado ti sitwasyon ita. Amangan kit dinoan niya ti mapasama. maawatan kayo, nanang. Ngam, panagkunam anak ko. Asino ti responsable iti napasamak iti gobernador? Ay, diyak mo, nanang. Awan ti may bagak no may papaniti dayta. Narigat nga minti agi papanlatan. Mateo anak ko. Ngamkit di. Amkak at tinapasamak iti day di Senyor Ismael. Kat adda pa kay naigan na itinapasamak kini gobernador.
Anya? Atap ko laing matki di dayta, nanang. Ngam adda posibilidad na. Iso na laing ta saan tayo nga amo, no kasano ama paniknakan. Pangaasim anak ko. Saan mo kuman apakibiangan pa iti may papaniti dayta? Bayam adagiti otoridad ti makaam mo may papaniti dayta abanag. Saan ka kuman amakibiyang may papaniti dayta, anak ko? Anyater aramidong dito sa sentro, Loretta. Adda na si kasok iti negosyo, Manong Andrew. Amom ka dia delikado ita ditoy. Amom ka din anya tinapasamak iti gobernador. Amok, Manong. Ngam saan ko ang mabalin abaybay ang tinapasamak iti negosyo dito sa sentro. Nunalpas mo na si Kasom. Pumanaw kan ditoy. When, Manong? Katliklikam timapan iti lugar dagiti mamirmiraot. Gaputa mamatiak nga dapakay na iganday jay Amateo kadagitoy. Anya? Manong Andrew, anya ko matipakay Sige, na iga. isakit mo day jay ama nangalinaw. Isakit mo day jay alalaki. Tay pasigurado ken ka ama iraman ka kadagiti saan anasaya at ngar aramid na. Kaano ti plano apan nakisarita ka ni Andrew balasang ko? Day tangarot ti pampanunutak, Mama Helen. No kaano? Kano kasano arugyak ti amin, may papan iti panggap ko. Vanessa. Ngam kat di, saan ko na pagbayagan ti amin? Iti kabiitan a panawan, naskan a may bagakon ka ni Andrew ti panggap ko. Sika ti makaam mo balasang ko. Oo. Apay anagsanda ay ka itinaunag. Pampanunutak ngamin. No anya ti reaksyon ni Andrew, apaman amaamuan na ti kayat ko ang mapasamak. Namnamaek asapay la kuma, ta makapag kinaawatan kayo balasang ko. Kat sapay la kuma, ta matinong babaen tinasaya at asaritaan ti amin. Nagkasaritam amin na masikna ni tayo, boss. Anya nga iti kunada. Awan na pulos ti may bagada may papan iti napasamak iti gobernador. Awan pa lang ti resulta ti investigasyon. Talaga ang marigatan da nga agkalap iti impormasyon. Ultimo ti CCTV iti asilig ti lugar. Sanda pa kay ranudan. Tap na makakalap da kuma iti lead maipapan iti napasamak iti gobernador. Boss, imbagak matan kada kayo. Inadal ko na imbag ti amin. Sinigurado ngawan apulos ti maaladali. Iso nga amin a posible a pakaalaan da itili. Inasikasok pa'y nga muna. Sakpay ng patungpal ko ti amin. Minagpilip na turko. Dayawag ti kabayan. Masiglat ka. Saan ka ngagpatinggalang iti sao? Kung nagtumit ngamin kan ka, boss! Ang mga naging gakalay ti rugrugi Ang mga nagtinagtikwenta ket di mo ton maaramid dagiti paaramid ko. Ha? Boss! Itapay lang! Ibagakon! Numapasamak na ita. Si Kanton a mismo ti mangikadang nuan niya ti pagbanaga. Dahita lang ti may bagak, boss! Itay pa'y adi ka matagtagari ang balasang ko. Adda lang amin dagiti banag asan ang mapunas iti panunot ko, Mama Helen. Vanessa. Amom ka di, Mama Helen. No kastoy ama buribura nak. Kadaw yan nga igid ti baybay ti papanak. Mabang aranak no daki chay. Malipatak ti anyaman adagansan ko. Nga uray no apag-apaman laan. No kasta. Apay adi ka mapan ijay igid ti baybay. Ha? Palubusan dak? Apay kumalapdan ka balasang ko. Kunam amabang-aran ka tunggal adda ka ijay igid ti baybay. Saan ka di? Anya kumaaga po alapdan ka. Mama Helen. Ne. Apay nga agluwa ka matan. Jak malapdan ti agluwa, Mama Helen.
Ita lang amin anariknak anawayaa. Saan akas idi si bibiyag day di papa? Apang panggapag paila ang tirumwar. Laplapdan na kunday di papa. Awan apulos ti wayawayak idi. Pudno at akkelan ti nagbaliwan ti lugar mi. Sipod ng rugi ti operasyon ti pagminasan. Naimbaglanin, taore kaskasano. Makapabang arlat ta itirik na ti kaaddak dito igit ti baybay. Iti kaaddak kita ditoy. Saan ko amaliklikan ti panagsubli ti napalabas? Ala, Mateo. Apay asiksika lang ti adda ditoy. Ayan da Manuel kan Loreta. Apay ngay adamagam ita kanyak. Kunakman no da kayo ti nagkukuyog nga umay ditoy. Ala, katno ko nayo mat ada kayo ti agkukuyog nga umay. Iso nagdiretso akon ditoy. Hanya? Talaga ada gidya agagayam ta. Panagkunagkat yung kagara damanen. Ada tala ang tagsarak ditoy. Ha? Ngam, no siya klamay sa. Maragsa ka na. No datala ang tadda ditoy, Vanessa. Kinapod muna. Kasta akmat, Mateo. Vanessa, Naragsakak nagkukuyog tayong agagayam. Ngam, ad-ada man ang ti kinaragsak ko. No datala ang adwa ti agkuy-kuyong. idi pa'y lain. Adan ti na isang sangayan arik na kini Vanessa. Iso na lahing ta. Taamok asaan ang kamay ka. Katta kita ti makagapo. No apay ang makarik na ak iti na idumduma ita ka nito. Katap na mapunas na kita. Ingkaddan ko ti imay dito'y igid ti baybay. Naman gaya medya igit ti baybay ni Vanessa. Nana Helen. Uen malasang ko. Nagpakada itay. Nakaragragsak nga ron itay siya kun amis mo tinagkuna. Amapan ijay no kayat na ti makaaliwaksay. Saan nga minanapadasan ni Vanessa tinagaliwaksay, Nana Helen? Gaputa di si bibiyag pay day di Senyor Ismael. Kanayo nalapdan na ni Vanessa amapan iti kayat na apapanan. Kastamat nga ron tinaipagana. Loreta, ibagam man kanya. Nauyong ka di day di Senyor Ismael kan ni Vanessa. Saan laeng anauyong, Nana Helen? Ti kayat na, iso ti mangdiktar iti biyag, ti gayam ko. Aniya? Day ta ti agpaiso, Nana. Iso ama ko nag-asaan ang naragsak ti gayam ko idi. Ngamin, di na maaramid ti anyaman akayat na nga aramidan. Saan ang makapan iti kayat na apapanan, no saan ngaglibas? Ay, Ado, dagiti banag... Ha? ne, ada nagsardeng alugan iti batog. Amangan no adan ni Vanessa. Panagkunakat saan, Nana Helen? Panagkunakat ni Manong Andrew ti dimtem. Kabisadok namin ti ungor ti lugan ti kabsat ko. Kasta ka di. Loreta balasang ko. May asyak ti makisarita iti kabsat mo. Amok nga adasan nyo ang nagkinawatan. Iso abay asyak ti sumango kan kuana. Apay di mo kaya't ngay baga kanyak no sa dino tinapanan ni Vanessa. Mabalin ka di Andrew. Di nakpir nga sanlatan. Ha? Apay, asino kaya iti panagkunan, ha? Tapnoy bagakkan ka, si kaabakat. Awan ti karbangan diti mansyon dagiti Villa Flor. Idinto ta siya. Dakkel ti karbangak ditoy. Iso adinak birbir nga sanlatan. Aniya? No saan mo akayat nga ibaga kanyak no sa dino ti ayan ni Vanessa? Saan lang? Ngamin, adda amok a lugar apang sapulak ken kuana. Iso asaan ko ang masapol ti impormasyon manipod ken kaabakan.
Unak tumat nga adda iti igid ti baybay ni Vanessa. Agan jak ni namnama akadwa na di ti awanan bain amatayo. Madlaw ang nakasingsigid da iti tunggal maysa. Kat babaan iti kasta jarda. Amoklatan na napatag ti pagsarsaritaan da. Sana mabalin da ito'y. Jak itulok da ito'y amapaspasamak. Saan amabalin ang nakarkaro da pa'y ngagsidningid. Tanong mapasamak da ita. Sigurado ang nakarkaron nga awan tinamnamaak ka ni Vanessa. Tangay na ipatungpal matin ni Turco ti plano na. May papan ka ni gobernador. Asikaswag mat nga ron ti may papan kadag iti mamir-miraot nga agindeg ija asidag ti pagminasan. Amok ano mapagaramidak iti sana nasaya at iti agindeg ijay. Apiktado mat day ta amataya. Isuabay-bayak nga ipapasdakan ni Vanessa ti agsarita. Ngam sigurado mat asaan nga agtultuloy ti kinasingid na. Kat day ta amataya ti pagbayadak iti nangina. Sana kung magpakita ka ni Vanessa. Kumanaw akong dito'y. Ituloy ko tinarubyak. Tapno may dasal ka ni Mateo ti amin apang mabasot. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Amo Mateo, saan laang anabang aran tiriknak iti yung umay ko dito igid ti baybay? No di kat naidumduma tiriknak ita. Kasta akmatlaeng Vanessa. Kasmatlaeng itagtutubo tapay laeng. Kadaw yan idi adat at agsarak ditoy. Kapo iti aramid tag iti gagayam ta. Da Manuel ken Loretta. Wala ron. Sutil da gijay agagayem ta. Ngam, magusto ak ti panang sutsutil da idi kadata. Mateo, Kat sapay na kuma. Takasta kamatlaeng Vanessa. rumban ka di pala ang asong batak day ta asaludsod mo, Mateo. Ay, mabitlaan na. Ni Loretta ti umaw-awag. Hello? Loretta? Vanessa, ada ka di pa na ang kita igit ti baybay? Uwan, kinapudno na. Kadwak ita dito ni Mateo. Nadanon ko dito igid ti baybay. Kasta ka di? Kwa. Imay namin dito mansion ni Manong Andrew. Sapsapulan na ka. Inimbaga ni Nana Helen, nawat ka. Surutan na ka kano. Amo na, no sa dito, di makasarakan naman ka. Ano niya? Juan Vanessa, inyawag ko ang tamangan kit dinuan niya ti aramiden ti kabsap ko. O sige, Loretta. Agyaman akkan ka. Awan anyaman na. Aganyan ka, ha? Bye. Bye. Mateo. Sapsapulan na kano ni Andrew. Apay. Anya ti masapol na kin ka. Diyak amo. Ngam amang ano masurutan nak dito eh. Amo na ka di ang pag-aayat mo tum umay dito igid ti baybay. Amo na, Mateo. Agsipod ta kadagi di panawan, akayat ko amabang aran tirik na. Iso ti mangkuy-kuyog kanyak nga umay dito eh. Saan apa nagpakalain, boss? Ngam nasaysayat ko ma, no nagpakita kayo kadakwada. Kat pinalaagan nyo dahi jay amatayo, nga adayuan na ni Vanessa. Diyak kaya't nga ipakita iti sangon-sango ka ni Vanessa ti kabailak nga ramidan, Turco. Boss, Amok ti ugali ni Vanessa. Kabisado. Sigurado asan asyak ti ayunan na nukas jay ti naramid ko. kasta ka di, boss. At adagayang nga isakit na dahi amatayo na kusta. Boss, anya ti kayat pangaramidan, ha? Apa man na may tulod na kijibalay. Mapan kay ti ayan lagi ti kakatwa. Ibagam amang riribok da iti lugar da Mateo. Boss, may mayat siguro. No saklatan ti mga ipatong palitan nyaman apa nang riribok agayat mo mapasama. Amangan ngamin no bulilyaso lahing tipay na. No ado ti mga isayang ka. Anya ti kayat mo sawan? Nalaklaka nga ipatong palkotan nyaman agayat mo mapasama. No sisak tagtignay, boss.
Iso nga italik mo kanyak ti amin. Ibilin mo no anya agkita ti panangriribok ti aramidan ta. Tay patumpal ko iti kapitan na panawan. Taipay arimwar ni Mateo. Agam di matlag sublain. Ay, jak nga rod mo. Sapay di na mo't imbaga no sa dino tinapanan na. Kamangan do na panijayan da Manuel. Mindaw. Urayan taging kat madamdama. No di pa'y sumangpay. Suruta kon ijayan da Manuel. Alaman nga rod. Ang mga nuan niya laditan kinararamid ni Mateo. Kapo Mateo. Ijay igid ti baybay, Manuel. Napanak na galiwaksay. Ah, Apay nga gisam ka. saan ka pa ilagay man nagbaliw? Kasta pa lang taramid mo. No kaya't mo tagaliwaksay. Mapan kay Igit ti baybay. Kaslamot lang ka ni Vanessa. Kinapod nun na, Manuel. Nagrana kami ijay kini Vanessa. Anya? Ay, sumot lagay man nakaragragsak ka. Nagsara kayo gayam iti ni Vanessa. Day tatagpay so, Manuel. Ay, huwag gayam. Sapsapulin na ka di. Sana siya. Ang nakitak ni Tata Mindaw. Damdamagan na nagkuyog ta. Anya? So kasayatan siguro magawid kan. Panagkunak. Madandanagan kan ka dagiti dadakkel mo. Kuna na nga mo na kanono sa dino ti pakasarakan na kan kabalasang ko. Mama Helen, Iso nga apaman ana ibagak ka ni Loretta. Inyawag na adagos kan ka. Amkan na nga amangan kanon at dati saan ang nasaya at mapasamak. No bilang nasurutan na ka ni Andrew igid ti baybay. saan ko mo't nakita na panijay, Mama Helen? Ni Mateo tinadanon ko igid ti baybay. Iso tinakasarsarita. Kastaya. Nasingad kayo kadi at talaga ka ni Mateo. Napalalo ti kinasingad mi, Mama Helen. Ay, Oh, apay ang nagsanay kayo tinaunag. pampanunutek lang amin. Anya ti gagara na diti mansyon iti daydira bii ang nagrana kami. Ha? Mama Helen? Naibagak matan kan ka. Jar na ti mangkalay at idi iti bakod ti mansyon tapno makastrak iti sular. Anya nga ta ti gagara na iti daydi arabii. Nangangato kan mabigbig at tao ti kaduan nga dali to'y lamay ni gobernador. Kaduan mo't kadakwada ti masigurado nga agtabad kanya. Gapoy ti nakalagatan nga intapal ko iti kinataw na. Sabagay, uray may sa kadakwada. Awan ti makam-amu asyak ti utak ti napasamak ka ni gobernador. Ikaw. Da kami lang ka ni Torko ti makamoy ti amin. Iso mamati ka saan da kapulos sa pagatapan. Nangruna, ket amuda no kasano ti kinasingad ko iti gobernador. Kasayatan mo ti panagbabad ko iti arabi dito lamayan. Tapno sa anak ang mapagatapan iti anyaman nga aramida ni Torko iti lugar dagiti mabirmirawan. No siyak lang ay isa. Sa balit agparparik na kanyak, Vanessa. Anya ti kayat mo sa wen, Loretta? Kabisado kong tikabsap ko. No anya timbagana. Sigurado nga aramidan na. Kat no amuna ang masansan ang mapan kaijay igit ti baybay. Mamati ak anasurutan na kaijay. Saan may nakita ni Andrew o napanijay? Ibagak matan, kadwak ijay ni Mateo, kat saan mi anakita? Amangan mat no saan ang nagpakita ni Manong. Gaputa nakita na ngagkadwa kayo ka ni Mateo. Anya? Posible day ta, Vanessa. Kat nukas na talaga tinapasamak. Mamati ak anakaro ti pungtot na. Gaputa sigurado anagimon day jay.
Narlikanin ni Nanang, Tatang. Bay ama maturog anak ko. Tapno makasubot. Tani kanayo na mapuyat tinam. Tatang, Amo mat siguro no anya ti makagapaw. gapo iti panagdandanag na, kasta ka di. Uwan anak ko. Iso abay-bayan. Putok ti paltog dahi anak ko. Uwan nagpaiso, Tatang. Sa anak lakit di ngagpindot. Dito ilang lugar tayo kinakapasamakan. Tikas... Tatang, at nagpapaarayat. Naskin arumwarak. Ambot na niya tayo dyan. Wanay sa balasang ko. Adalo man ti rabi eh. Ngam apeasaan ka pailaan ang nakaturog. Diyak man amo, Mama Helen. Dinakmat sarong karan ni Rida. Amangan no agkakanat manan ti pampanunot. Mama Helen, Apay nga'y balasang ko. Kunak man no tunggal mapan ka igid ti baybay kat mapunas ti anyaman adagan san amarikrik nam. pudno anapunas, Mama Helen. Ngamga po iti naamwak nga inaramid ni Andrew. Naadaanak manan iti sa bali a pakariribukan. Kartingan nyo, kakadwa! Subsiban tayo tapoy! Agala kayo pa ititanong! Saan tayo agsardeng? Naskin na masubsiban tapoy! Tabaring na may spal tayo pa itatatamihan! Kartingan nyo! Sigurado ka na dalos ti panangisayangkat mo iti amin. Torko. May pasigurado kan kanay tapos. Nasaya at no kasta. Iti kasjeng inaramid ko. Sigurado nga agumok ti buteng iti barukong dagitagin-dagiday. Kasta talaga ti kayat ko, Torko. Ti agbuteng dagitagin-dagijay. Iti kasta. Mapilitan danton apumanaw. Wen, boss! Saan lang rita? Masigurado nga iti panangriribok mo ijay idirabi. Dayjay amateo ti kang runaan ama apiktaran. Diyos ko, Mindo. Anya ay ati napasama. Awan pa iti makaamaw. Madama pa ila ti investigasyon dagiti pulis. Ay, kaasimat ni Damian kan ti pamilya na. Ay, namimpinsan anaungaw da sa nga pamilya. Naikisak da amin. Mindo. Sigurado anay gagara dayjay napasamak. Gaputasakbay dayjay. Nakangag kami kani Mateo iti ranipak ti paltaw. Diyos ko. Boss! Saan ka kumangagungot kanya ka? Apay, Turko? Kasanon no iti ipapan mo iti mansyon. Iti panang sarongkar mo kini Vanessa. Kat mariknak ako mayakay kan ka. Numapasamak dita. At dan nakasagana nga isungpat ko kenkwana. Boss, Iso di ka madanagan, Turko? Sinaga na konti sa sarungkar ko ni Vanessa. May ba nga oras mo, Vanessa? Agyaman ta sinangonak iti dayto yu umay ko diti mansyon. Wan, Andrew. Amok namin anapatag ti anyaman agagaram kanya. Talaga na patag. Ket mamatiak mat nga amumon no anya talaga ti gagarak iti umay ko ita diti mansyon. Anya ayang amin dayta. Sigamet, Vanessa. Di ka kuman naging didi. Anya kumapay ayat ti gagarak kan ka. Sa anak amamad to, Andrew. Ibaga mo na anya ti gagaram kanya. Takalpasan na. At damat ibagak anapatag abanag. Bueno. Sige nga, Vanessa. Tapno awan mo ti makunam. Amangan no kunam pa yung agpapa-importante ak. Imayak dito takas iti sigod. Kaya't ko ang mapagsaritaan ng ti kalaysata. Ulitak mat nga ibaga. Sa anak, amakikanlay sa kan ka. Nagturad kan ngagkadkad itinalpasan na napagsaritaan. Anya nalpasan ang napagsaritaan nga ibagbaga? Natinungan ti saritaan idi si bibiyag payday di senyor. Pinatgak lang tikid daw mo nga itantanta pa iti panagkalaysata. Tati kayat mo. Masursuro nak nga ayatan. Pues, saan ka anasursuro nga inayat? Anya. Gapu ka di iti dayjay, Mateo.
Saan mo nga iraman ti tao nga awan ammo na iti saritaan ta? Imposible nga awan pa kay naigan dayjay amateo kadagiti ibagbagam ita Vanessa. Amok. Dayjay amateo ti gapu ti amin. Isu ti makagapuno apay adimon kayat ti makikalay sa kanya. Ngam daytoy ti tandanan. Nuan niya ti kayat ko. Maalak iti uray anya apamuspusan. Padasam mo ti agaramid iti jak magustuhan, Andrew. Aramidak mo ti amin, tapno madusa ka. Aramidak dayta. Kaskan ka. Jak mo't ammo ti mangbutbutan. Kanwan gayam, kinasarita kon ti abogado mi ka ni Papa. Ison ti makaammo tapno ma-pull out ko ti amin a share day di Papa kadagiti negosyo yo. Saan kon akayat ti makisosyo kan ka? Manipo dita, awanan ti panagsosyo ang mapasamak. Kukwam laang dagiti na ipundaryo ang negosyo iti day di Papa. Basta i-pull out ko ti amin a shares day di amak. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Napanan ni Loretta, Mama Helen? Amkan na aga po iti panagsarita yo ken ni Andrew. Kat ipilitan ti kabsat na nga ipanaw diti mansyon. Isu api manaw itay madama ti panagsarita yo. Kastagayan, saan may anadlaw? Gaputag pinudot kayo itayan ken ni Andrew, balasang ko. Mama Helen, Angam di kag danag, tako na ni Loretta, apalamiisan na laang ti sitwasyon. Agsublimot la kano ditoy. imbaga na dayta, Mama Helen? Wen, Vanessa. Kat saan ta kano nga agdanag kan kwa na? Tawan ti daka sa pagbanagan na. Di nala kayat nga iso ti aramatan ti kabsat na. Tapno matungpal ti kayat na ama pasama. Saan na pan nakipiyang daytoy, Boss Andrew? Ngam ni patungpal mo ita ti pampanunutan. Ang mga no nakarkarong agbungay ti dakas, kat mapaay ka iti planom. Anya ti kayat mo asawen, Torko? No ituloy ta ti mapanay lugar day jaya Mateo, kat iso ti pagipapasam. Nakarkaron, adi mo magunod ti kayat mo. Kaputa nakarkaron ang magsimpatsyakin kuana ni Vanessa. Boss, panagkunag, kat kasayaatan no agpalamiista. Punasam nga muna ti pungtot mo. Tapno mapanunot mo anay bag, no anya ti rumbang naramidan. Singasing laang mati magbaga, boss. Ngam, no kunam nga ituloy ta ti papananta, agtong palak. Ipaigid mo tilugan, Torko. Boss, Ipaigid mo tilugan ko naman. matungpal, boss. Ateta, boss. Ngam, apay ka tingin pasardeng mo tilugan. Kasi tinakunan. Nasken nga agpanunutan. Narigat nga agpaisong agdarasundo sa Torko. Anya tinapasamak dito ilugar tayo, Marcela. Nakakaasim at dadamyan. Ay, di makapaladingit. Apay nga awan pay laang ti resulta ti investigasyon dagiti pulis. May papan iti napasama. Dayta nga rod kat. 24 oras ang tinaglabas. Ngamawan pa'y laang ti ibagbaga dagiti pulis. Saan ko ang magustuhan dahito ang mapaspasamak sulidan? Marcela, Mamati ak nga dati mang manmaniobra iti amin. Kat nalabit ano asino man ti utak tinapasamak. Iso umatlaang ti mang manmaniobra iti investigasyon dagiti pulis. Awanan puso ti nangaramit iti daytoy. Tatang. Ultimo ti apo ko ni Tata Damian. Nairaman gapo iti kinaayot na. Mateo, anak ka. Saan arumbeng abaybay antay daytoy anapasamak, Tatang? No kasapulan nga inaldaw tayo amapan ijay kwerpo ti pulisya.
Tapno agdamag do kamustan ti kaso. Aramidin tayo. Mateyaw, mga no nakarkaraw na saan da nga ikaskaso tinapasamak. No agbalin tayo adagulit. Ngam no saan tayo ngagbalin at dagulit? Sigurado ayalang-alang da ito anapasamak, tatang. Ay, Kasano amagunod da tatadamyan ti hustisya? anak ko. Saan mo't amabalin nga ibagada nga aksidente tinapasamak? Agpadataan na kang itiranipak ken ongor ti motorsiklo iti daydi arabi. Iso nga imposible nga aksidente tinapasamak nga oras. Tatang, saan ko apat dyan apulos dayta? Naigagara tinapasamak kada tatadamyan. Ket mamati ak. Aday tuyen ti rogi tinakarkarupay apasamak apasarin tayo nga agkakalugaran. Mama Helen, Oh, apay balasan ko. Anyat napasamak. kaawag unay ni Loretta. Apay ni Loretta. Anyat tinapasamak kan kuana. Nasaya ati kasasaad ni Loretta. Temporaryo pa lang ang agnana di syudad. Ngam, diyan padamag na tinakaklaatak. Apay ngamin aya. Anyat imbaga ni Loretta. At dagayam dakas ang napasamak iji ayan na Marcela. Ha? Anyat tinapasamak ni Jay Vanessa. At na uram apagtaengan ijay. Kat nairaman ang nauram dagiti agindag. Aniya. Diyos ko. Mama Helen, kuyugan ako nga. Mapanta ijay tamat laang. Kaya't kung amuno anya ti maitulong ko kadakwada. Matama amalamlamayan dagiti biniktima kiti dayjay a lugar, boss. Di ka kadima pa ni Jay. Amok nga oray no mapanak agin si Singpet ijay. Adalakid di atap da nga adda amok iti napasamak, Torko. Boss, si ka mismo tinakapanak na. Nga ultimo dagiti pulis. Awan tinaduktalan da, may papaditi inaramid ka. Agpaiso na ita. Ngem kabisado kon nagiti agindag ijay. Patcheck nga tapon da nga adda pa kain na iga kiti napasamak. Nang runa, ket nangipakita akon iti madi iti kalabas. Boss, Iso sana ka mapanijay, Torko. Kasayatan ng alumiklikak kadagiti banag a posible a makanayon pa'y kadagiti pagparikuda. Diyak kaya't a manayunan pa'y dagiti pampanunutak. Iso adyak mapanijay. sikati ba ka mo, boss? Ang bilinak dagiti sumagmamano kadagiti tao tayo iti pagminasan. Ta isuda ti agaramid iti riribo. Boss, saan mo idan asingan? Napatpatag ti panagbantay dayjay. Siya kon ti magamo, noriribok laeng ti kayat mo. Sige nga rad. Italag ko kan kaday ta abanag, Torko. Anya ti ba nagtipapanyo di police station, Manuel? Mateyaw, awan pa lang ti resulta ti panag-imbestigar da. Anya? Una yung ti kasta. Nasurukan a 24 oras tinapasamak. Ngam awan pa lang ti banag ti amin. Awan nga ron Mateyaw. Tirigat na. Kaslakit din kagura na kami pa'y ni Hepe iti ipapanmi jay. Anya? Day tatagpaisaw. Nagtagulit kami kanaw. Saan kami kanaw makauroray? Imbaga ti hepe ti kasta kada kayo. Uy, Mateyaw. No kasta nga rod. Talaga nga adda ti mangmanmanipula iti amin. No ti investigasyon ti pagsasalitaan. Ket day ta ti rumbeng a maamon tayo. Mateyaw. Tikot si ni Vanessa day ta. Namuan na laki din tinapasamak dito lugar tayo. Agig ka ita. Saan may pailaan nga mo no asino dagiti responsable iti napasamak. Kabsat Mindo. Ay, nakakaasi na damyan. Ultimo ti awanan nakam nga apo ko na. Nairaman, gapo iti napasamak. Naungaw da sa nga pamilya. Awan apolos ti nakalasat kadakwada. Naklaat nga rod ni Vanessa. Apaman anaamuan na tinapasamak. Inawis nakadagos nga imay ditoy. Awahan ti sigod akinatal na daytoy a lugar, Helen. Nagbalinen a nariribaw ken nagulaw.
Nabalkutan iti danag ken buteng ti barukong ti tunggal umilay. Ngam, asino ti utat dagiti mapaspasamak. Ada atapan may. Ang awan ti maalam ya papanatnag. Awan ti ebidensya. Aniya, Dayta ti agpay suhilain. Ket dayta ti pagladingitan nila unay. Ti kaawan maramidan may. Anyan anagkas ang tinapasamak, Mateo. Uwan nga rod, Vanessa. Kat amok anay gagara ti amin. At dalaki din ang bilin iti asino man ang nagaramit iti kinaayop iti lugar mi. Ha? Pasensya kan. Ngamjak pa lang may paga. Awan pa'y ngamin ti pamanatnat. Narigat nagsasao na awan mo ti igam nga ebidensya. Maawatak dayta, Mateo. Anya ti maitulong ko. Awan pinabati ti pamilya ni Mang Damian. Iso atila ang pakakumikong man may agkakalugaran. Katipan na kay masayag. Aging ka itipan na kay simpadag iti bangkay. Si Sasaganak at tumulong kada kayo, Mateo. Agyamanak, Vanessa. Da kayo kadilaeng kininana Helen Timay? Wen, awan ni Loretta. Nagpaknipay naang. Ada yung sentro. Di na kayat nga isuda ka ni Andrew tiyag subang. Ay, kastagayan. Wen, Mateo. Iso ano anyaman ti maitulong ko. Ibagayo laan. Amuyo man. Si Sasaganak at tumulong. Anya ti makagapo. Apay ang nagsubang da Vanessa kan Andrew. gapo ta ipilit ni Andrew ti kayat na nga agkalaysada ka ni Vanessa. Banag ang nagkadkadan ni Vanessa. Ay, idi pa'y lang amin dayta, Helen. Nabayagan akayat ni Andrew nga ikalaysa ni Vanessa. Ngam saan ang napasamak. No siyak laabay sa. Talaga ajak mo't kayat ang mapasamak dayta solidad. Helen, Naimatangak ti dakas nga ugali ni Andrew. Mamati ak nga agtuok laeng ni Vanessa iti denna na. Iso ajak mo't kayat ang mapasamak dayta. Nalpasin ang nagsarita da Mateo kan Vanessa. Sigurado amapan kamin. Panawan ka dito yan, solidad. Apay anak ikuyog da Mateo kan Manuel kada Vanessa kan Helen. Di kag danag. Agsubli damit ladagos. Kadalay na si Kasuda. Nakilugan dan kada Vanessa kan Helen ang naggapo ditawi. Para ka di itipan nakalamay ti pamilya ni Damian. Uwan, Marcela. Ay, Aramiden da Mateo kan Manuel ti amin. Agtalag ka ko makadakwada. awan ti panagdanag ko iti aramiden da. Amok apara kada tayo amin ti anyaman nga aramiden da. Tila ang pagdanagak. Kat ti mabalin ang mapasamak kadakwada. Gapo iti aramiden da. Di kag panunot iti kasta kung naklagarodan. Pukawam ti panagdandanag mo, Marcela. Nagbayag matan ni Manuel. Kunana nga pagbiit lang iti papanan na. Ngababay nga aging kaita, kat awan pa'y lahay. Imbilin ko pa'y kunkuan pa. ka. Sana ka nagbidot. Si kangagpaiso ti adda dito ay Mateo. Andro. Nasayan, ta nagkita ta dito ay. Talaga kayat ko ang makasango ken makasarita ka. Anya ti masapol mo kanyak. Sikat ti makagapo amin na mapaspasamak ita. Mamirmiraot. Anya ti kayat mo asawan. Iti kano man. Diyak itulok ang sikat ti agbalin at tubay kada iti panggap ko. Kang runaanan ti panangikalaysak ka ni Vanessa. Iti kaano man. Awan ti gaway ti mamirmiraot akas kan ka. Iti kas kanyak. Umuna iti amin, Andro. Sa anak ang makikumkumpetensya ka.
May katwa, sa anak ang makiribrib. Ulbod! Di kan aging tatanok. Amok no anya ti pinsar mo. Mamati at akayat mo mat amatagi ko ni Vanessa. Tapno mairaman ka iti kinabak ng ti pamilya Villaflor. Awan kinapudno daytang ipagpagan. Imposible! Dagiti marigrig at akasken ka ket oportunista. Isu nga uray kasano ti panagpamarang mo anadalos. Amok asaan anasaya at ti pinsar mo. Agraraman ka, manangkon daway ka. Awanan kay tibaye! Idanon mo ti layat mo ta siguraduak amalusok ti bangabangam. Pinaturman nak iti paltong. Sige! Idanon mo ti layat mo, Mateo. Ikanak iti rason amang patay kang ka. Kat iti na ito agundaway. Siguraduwa ka asan ka na makalasat. Ipaypay sukon ti panakatay mo. Nga inlimod mo iti naunday a panawan. Sige! Mateo! Senyorito Andro, anya ka din ti mapaspasamak. Di ka magibyan dito! No di mo kaya ti mairaman. Sika! Amay samot amamirmiraot. Di ka makibiyang, Manuel. Sige, Andro. Iputok mo. Kalbitam ti katilyo ti paltugin paturong mo kanyak. Naturad ka ng karet kanyak. Gaputa si iimatang tigayem mo. Ngam da ito'y titantanam, Mateo. Saan pa pa yan ang pas? Kat mo kaya't mo nasayaat ka. Atay kwang ni Vanessa. Saan ka maibagay kan kwa na mamirmiraot? Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Soledad. Agi nanos tayon, kapsat. Aging ga iti maisimpati bangkay, dagiti napapaatay, kakalugaran tayo. Di ka madanagan, Mindo. Talaga akastamot ti sigod nga aramidon tayo saan aya. Agtitinulong iti panawan ti panagkasapulan. Ay, Soledad. Awan ti nabati a si Bibiyag iti pamilya ni Damian. Awan ti mga sikaso iti lamay kan panakaisimpada. Kaya't asawad da ita. Talaga ada tayo ang napanawan da kakalugaran dati makaammo iti amin. Ay, nagkasang da ito yan napasamak dito ilugar tayo. Agpaiso da ita. Ngamdas kan nga agbalin tayo anatibker. Saan arumbang apailuyos tayo iti butang. Hanggang saan ama ilibak. Anabalkutan iti butang. Ti barukong ti daduma akalugaran tayo. Mindo. Ket dayta tinasken na may pamuspusan tayo. No kasano ama punas ti butang anagumuken iti barukong ti sumagmamanaw akalugaran tayo. Agdamadlaw ko kan ka anak ko. Nanang. Itaypay apalpali iwan ka. Manipod na kasubli kayo kin ni Manuel dito ilugar tayo. Dadlaw ko nga adda ti pakakumikumam. Anya talaga tinaramid yo kin ni Manuel ijay sentro. Apay akas tatidjar mo asim mangpay. Awan. Nanang. Sa anak amamatay anak kaw. Amok nga dati napasamak. Imposible akas tati agbalin adjar mo no awan ti saan anasaya at anapasamak. Patyan na kumananang. Awan ti dakas na napasama. Ay na anak ko siyak ti inam. Kabisado kan. Isu nga amok nga adda tinapasamak. Ita. Ibagam kanyak no anya tinapasamak, Mateo. Nanang. Awan ti napasamak. Isu adidak pakadanagan. Patyan na nanang. Awan ti napasamak. Boss, kasayatan ko ma. No sakbay adimtang de gayam da Mateo. Kat tiniramon. Turko, Awan ko man ti parikot mo, boss. sana bale. Adan tulat tagundaway, Turko. Binutbutang ko lang dahil siya Mateo. Ngam sigo ni tinapaliw ka, boss.
Kaslasan met anak puteng. Naturid na dyan. Agin tuturot lang, dayjay. Anya ko mga tigaway ti may sa amarigrigat, no idilig iti kabaalak nga aramidan, ha? Sabagay, agpeso na ita, boss. Boss Andro, noan yaman ti panggap mo. Laglagi pam ka mga daak lang ditoy, nakasaga na amang ipatungpal. Turko, Aramidag ti amin nakabailak. Tapno may patungpal tan yaman na kayat mo mapasama. Asaan ka amadaksan, boss? Tandaan ang beda. Naalan tay may sa kalugaran da Marcela dagiti maaramat ijay lamayan, balasang ko. Nasaya at mat, Mama Helen. Kan imbiling kumutan kan kwa na, ano anyaman pa'y bilang ti kasapulan da ijay. Ipakamo dala ang kanya. Amom, Vanessa, balasang ko. Maragsakan iti makitkitak agalan mo. Saan ka naimot? Managtulong ka unay. Adda anak, Mama Helen. No labsan ti agsarita, aglaplapusanan ti parabor nga adda kanyak ita. Apay kumaadyak ibinglay ngay. Nang runak at saan ko mat ama itugot dagita, no bilang tamadanon tinaikadang akanito, ti panangipulang kon iti bulod ko abiyag. Ha? Iso asan Saan ka man nga agsasao iti kasta, Vanessa? Ha? Diyak kaya ti kasta nga ibagbagam, Vanessa. Iso adi mo kuman ulitin nga ibaga ti kasta. Kasta tinadlaw mo ka ni Mateo. Uwan mindo. Iso na laang takunan amat nga awan kanu ti dakes ana pasamak iti napanandakin ni Manuel. Matlaga ayam. Apay nga rot madanagan ka ngay. Ay, talaga ngamin asa anak amakaid na amang pampanunot itinadlaw ko ajar na. Awan mo tinadlaw ko kan kuana. Itay nagsubli ijay lamayan. Kasta ka de. Wain Marcela. Normal mo ti jar na amakidop-dupaw kadagiti kakalugaran tayo nga adda ijay. Ay, Amangan no nagbindot ka laang mo't Marcela. Tanuan na kumatisaan anasaya at anapasamak itinapanandakan ni Manuel. Saan kuman ang nagsubli ijay lamayan ti anak ta. Sigurado ka kadi iti da ita nga imbaga, Manuel. Huwag nanang. Naimatangak. Pinaturungan ni Andrew iti paltog ni Mateo iti panagranada iti sendraw. Anya, ay Diyos ko. Agam, iti anya aga po anak ko. Apay nga inaramid ni Andrew ti kasjay. Diyak matam mo nanang. Saan nga imbaga kanyak ni Mateo? Basta iti sumungadak iti lugar ang nagsaritaan may. Iti paginurayan may. Nadanon kulatan ang nakapaturong kan ni Mateo ti paltog ni Andrew. Apay adi kay nag-report iti pulis ngay. Imbagak mo't dayta kan ni Mateo. Nung kuna na mo, saan ka nun? Iso naglayon kami na nagaway. Ni Vanessa ti Gagara. Iso ngay mayak di ti mansyon. Iso ti kayat ko ang makasarita. Ladingitag binilin nak ni Vanessa asyak ti sumango kan ka. Anya? Pasensyakan barok ngam di nakakayat ang makasarita ni Vanessa. Senyorito, kunam kanyak bagat Helen. Awan ti karbangam di ti mansyon. Iso arumbang lang nga awagan nak iti senyorito. Ladingitak. Ngam saan akayat ni Vanessa nga awagan ka iti kasta? Anya? Dayta tagpaiso. Iso apasensya ka lakuman. Anya laki din ni nanang aya. Imbaga na pa'y nagayam kada kayo ti may papaniti dayta. Madanagan jay inaam. Iso ngay bagam man kanyak no anya ti agpay sa o Mateo. Ay, pudnong adda na pasamak, tatang. Anya? Ay po Diyos. Anya tinapasamak anak ka o. Dumgag kayo, tatang. Ibagag kada kayo, no anya tinapasamak. Nay, si kamat gayam kapsat solidad. Umunag ka Ay, agyaman nak, Marcela.
Mala, agtungaw ka. Agyaman nak. Asino ti kadwam ita dito ibalayaw? Agmay may sa aklaeng. At dadagiti agama ijay lamayan. Nasaya at mat. Nawaya ak amang ibagakan ka iti amin. Ha? Apay, solidad. Anya ti ibagam. Ay na, Marcela. Maipapanday to'y kan ni Mateo nga anak mo. Apay, anya ti may papankin ni Mateo. Di mo't nagkuyog da kan ni Manuel anapan iji sentraw. Tada inaramid da. Uwan, ngam apay aya. Mabalin ka day. Ibagam ko man no anya da ita. Di na ko mapaggagaroon. Nakita ka no ni Manuel nga anak ko. Pinaturungan ni Andrew iti paltog ni Mateo. Anya? Dayta ti agpayso Marcela. Impangta kanupay ni Andrew nga adaywan ni Mateo ni Vanessa. Diyos ko. Nasaya at magkapimanong mutlaang ni Andrew, Mama Helen. Talaga asabali ti ugali na. Malaksid anatangig. Awan apulos ti panagraem na. Mama Helen. Vanessa, numan pa'y pinagnaad naklaang ditoy. Mama Helen. Diyak kaya't ada kamatan nyo pa'y dayta. Kasi itinakon-akon. Dakkel ti na itulong nyo kanyak. Tapno na daras ang malipatak ti saam anapasarap. Gapo iti pan nakapukaw dagidi patpatag ko iti biyag. Vanessa, Isa pa nga asiyo. Saan nyo may bagbaga pinagnaad kayo laang diti mansyon? Ti kayat ko. Iibilang yun ako kwayo daytoy. No anyaman ti kukwak, kukwayo matan. Agbinilang takuman kas pamilya, Mama Helen. talaga na idumduma ti kinasingpet mo, balasang ko. Agyaman na kiti panangidaydayaw mo kanyak, Mama Helen. Ita, anya ti kayat mo nga ibaga kanyak? No siyak la ti masurot, Vanessa. Diyak kayat dayjay nga Andrew, para kan ka. Ayan ni Mateo. Nay, apay akas tatijar mo, Marcela. Ayan ti anak takunak. Ayan na. Sumarsaro noon. Agpaada kami ang naggapo dyan lamayan. Ay, Aguray ka man. Apay ayakas ta ka. Apay akas tatijar mo. Anya ayat ti mapaspasama ken ka. naglibak kanyak jay anak tamin do. Anya ti kayat mo asaway. Patay tan ni Mateo. Nasayaan. Tapno makapagsarita kami. Ay, una yan. Nujak pa'y naamuan iti sabali. Di mo pa'y kumaibaga kanya kanak ko. Ladingitak no dya ko nimbagakin ka, nanang. Pakawanan na kuma. Kunak tupay kat ngamin. At dadakas anapasamak itinapanan nyo. Ngam nanang, saan nyo kuman apanunutan day chay? Nalpasen, awan mo tidakas na napasama kanya. Ngam posible ang mapasamak tumanan. Kat amangan no nakarkaro pa'y. Nanang, Iso amay may sa ti pamuspusan. Tapno saan ka ama isagma. anya day ta, nanang. Likli ka mo ni Vanessa. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.